Tapi nggak boleh begitu, nuduh laki yang bukan-bukan, dosa. Pok Sarmila kan udah ngejelasin kalau dia tuh numpang pipis, dompetnya jatuh di jamban. Udah jelas kan? Papi, udah ketahuan nih kalau Papi emang bener-bener main gila sama nih perempuan nih ya. Papi kudu kena sanksi. Papi mami hukum pokoknya. Mam, sanksi bagaimana tuh? Udah jelas darurat kok. Kagak ada darurat-daruratan. Cep, gua mau nanya nih. Nih ya, ingin tidurnya dulu dah. Ya. Aduh, tidur di mana ya? Ah, tidur di situ aja ah. Mami mau kemana sih pagi segala kayak teroris aja. Ye, orang Mami mau ngebenerin itu tuh WC yang mampet. Kan Papi memanggil Hansip. Hah, kelamaan. Urusan minggir, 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 minggir. Susah diatur nih bini nih. Ntar gua tambahin lah tuh lagi dirasa deh. Tuyul, mana tuyulnya? Tenang aja, jangan takut. Ada gue, ada Bang Olga. Oh my God. Buset nih tuyul. Masya Allah. Kamu kemana aja, Nak? Boy nyari burung dara, Pak, tapi belum ketemu. Sebentar. Kok ini tuyul panggil lo bapak? Jangan-jangan lu miara tuyul ya? Bukan begitu. Ini Boe anak saya yang hilang. Heh. Lu anaknya ini bapak? Iya. Gue pikir lo tuyul, bikin nakut-nakutin orang aja lo. Oh, berarti yang lu temuin tadi malam nih, emang ini nih. Anak kecil ini malam-malam masih kayak apaan aja lu. Ntar dimarahin kasetok. Buset, burung berak di mana-mana. Nah, lu pikir gua goblok apa? Aman, makanya manusia dikasih otak. Emang lu berak di mana-mana tapi gua bersih. Kagak ada tainya. Hah? Ya, kurang ajar lu ya. Hah? Lu jual gua beri lu. Gua ringkus lu, gua kandangin lu. Nih, sekarang Kokom udah inget di mana itu burung dara. Di mana, Kom? Kalau bisa lo jelasin sama Bang Olga dengan sesama. Daripada dengan seksama, mendingan terangin aja ke kita-kita biar jelas. Ribet banget nih orang tua. Maksudnya sesama itu jelasin bareng-bareng, nggak satu-satu. Capek dong Kokom jelasin satu-satu. Emang sesama orang mana? Bukan nama orang sesama. Jelasin. Gimana gue mau marah? Oh, santet nih orang. Iya, udah. Jadi kemarin pagi Babe Kokom tuh di rumah ribet banget. Ternyata ada burung dara di rumahnya Kokom. Nah, jangan-jangan tuh burung dara punya nih bocah nih. Bener juga. Gue tanya aja deh sama nih bocah. Adek, maaf, burungnya warna apa? Bikin malu aja lu. Aduh, nenek. Orang tua otaknya masih jorok aja. Yang ditanya burung dara. Yang jelas dong ngomongnya, burung dara begitu. Maaf, warnanya apa burungnya? Hitam. Burik kagak? Hitam. Nah, iya bener. Burung dara yang di rumah tuh warnanya hitam juga. Itu burung jadi kali, Kom. Iya bener tuh. Ya udah, sekarang gini aja ya. Kita ke rumahnya Kokom. Kita cari burung darahnya nih anak. Olga, dompet ayah gimana? Aduh, Sarmila. Udah, pokoknya urusan burung dara ini selesai, baru kita pikirin dompet. Kalau duit gue yang 100 gimana? Masa bodoh bukan urusan gue. Ya, gue nanyain doang. Ah, gue sih mau pulang aja ke rumah. Rumah kagak ada yang jaga. Bagus banget, Nenek. Nggak usah dibilangin, Nenek harus udah paham. Nggak usah ikutin anak muda, ya. Tunggang langgang di sindang. Yuk, capcus. Nih, ada di sini nih. Aduh, kayaknya kita telat deh. Ya. Innalillahi. Udah, ikhlaskan saja. Besok Bapak beli lagi ya. Udah. Semua udah tenang. Lebih baik kita tundukkan kepala sejenak, kita mengenang almarhum burung dara ini. Semoga amal dan ibadahnya diterima. Ya, amin. Kita berdoa sejenak yuk. Amin. Apaan rame-rame sampai sekombi begini? Babe, nih, Babe jelasin nih. Udin. Pak Udin bisa jadi tersangka karena Pak Udin telah tindak pidana pembunuhan berencana. Lu ngomong apaan sih, Hansip? Udah deh, nggak usah belaga BO. Lu ngaku aja, burung dara lu goreng kan? Ini burung dara punya nih anak. Burung dara? Iya, Be. Burung dara yang bikin perkara kemarin pagi. Nah, itu burung punya tuh bocah. Burung dara sial itu? Nah, gua kurung di belakang mah. Lu lihat aja berak di mana-mana nih. Sebentar deh. Kalau burung dara ada di belakang, nah ini burung apa nih? Burung puyuh kali ya. Puyuh ya. Burung kutilang. Kutilang. Burung gagak. Burung bangok kali. Ini nih beli bis goreng gue beli tadi malam nih buat si Kokom. Kagak pulang-pulang nih anak lagi. Karena saya dan burung daranya sudah ketemu. Ya, makanya kalau punya burung dara dikandangin biar nggak berak di mana-mana. Iya, anaknya juga dijagain biar nggak hilang-hilangan mulu. Iya tuh, yang dikandangin tuh burungnya, jangan anaknya. Ya. Iya. Kalian aja kalau mau dikandangin. Saya sekali lagi mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papi, nih. Nih, ternyata yang bikin mampet nih. Dompet siapa nih? Hah? Dompet siapa? Ngaku! Papi nggak tahu, Mam. Itu dompet Mami kan? Itu dompet perempuan. Iya, emang ini dompet perempuan, Papi. Tapi ini bukan dompet Mami. Mami tahu nih ya, Papi bawa perempuan masuk ke kamar mandi, makanya nih dompet bisa nyumpet jamban kita. Iya. Papi nggak tahu bener, Mam. Ah, bohong. Sekarang ngaku nih dompet siapa, Papi? Pasti Papi main gila sama perempuan nih. Iya kan? Papi nggak tahu bener. Ini dompet siapa? Itu dompet lagi, Po. Dia lagi. Ya, ketahuan ya. Papi udah main gila lagi sama nih perempuan. Papi masukin dia, hah? Ke kamar mandi kita. Maaf, Po. Begini ceritanya, kemarin pagi pulang dari pasar tebelet pipis, jadi numpang di mari. Tuh, Po Sopi, nggak boleh begitu. Nuduh laki yang bukan-bukan, dosa. Po Sarmila kan udah ngejelasin kalau dia tuh numpang pipis, dompetnya jatuh di jamban. Udah jelas kan? Papi, udah ketahuan nih kalau Papi emang bener-bener main gila sama nih perempuan nih ya. Papi kudu kena sanksi. Papi mami hukum pokoknya. Mam, sanksi bagaimana tuh? Udah jelas darurat kok. Kagak ada darurat-daruratan. Sip, gua mau nanya nih. Lu biasa latihan begini? Pak Tajir udah biasa dihukum begini. Ya, lu bagaimana sih? Gua nanya lah. Lu ah. Permisi, Pak. Iya, Neng. Roman-romannya nih orang kelurahan nih, Neng. Mau dipajakin apa lagi sih saya, Neng? Bukan. Saya dari LSM Pemberdayaan Wanita, Pak. Hah? Saya kan laki-laki. Mau diberdayain apa lagi? Lagian saya mau udah berdaya, Neng. Enggak, jadi gini, Pak. Saya itu sedang mengadakan riset mengenai pemberdayaan wanita. Jadi gini, Pak. Gimana kalau misalnya ibu-ibu atau wanita yang ditinggal oleh suaminya selama 2 atau 3 hari, apa dia bisa memberdayakan dirinya gitu, Pak? Bisa mandiri gitu loh, Pak. Oh, gitu. Nah, mungkin ini ada brosur untuk bisa Bapak tahu lebih lanjut lagi mengenai pemberdayaan wanita ya, Pak. Oh, iya deh. Pelajari. Iya, makasih, Neng. Terima kasih ya, Pak. Ya. Permisi. Ya. Bagus juga nih buat si Kokom nih. Kalau gue tinggalin dia bareng 1 atau 2 hari, bisa nggak dia? Bagaimana bayar listrik, bayar air, segala macem. Sob, makan lu kayak bebek Jawa lu aura-auran begitu. Mau kenapa? Hah? Nggak boleh.